E tempo ku nos bisa e tópiko aki a come up, kual ta mas o ménos un 2 aña pasá, ku pueblo a kuminsá tende di dje, e tempo ei, ningun momento so e ta algo ku a wòrdu premirá. Pakiko? Pasobra gobièrnu di tempo ei, kual tabata gobièrnu di AVP, kual mi tambe forma parti di dje, siendo un presidente di parlamento di pais aki, pa henter parlamento, asina ku e tempo ei, mas aksento tabata bin riba e parti di green, hasi nos pais un lugá mas un por bisa teniendo kuenta ku medio ambiente, tin un kantidat di konferensianan tumando lugá un mas karu ku otro, riba e parti di kon pa hasi nos pais mas sostenibel i tabata tópikonan ku tin sosten i tabata tin sosten sigur den parlamento tambe i den nos komunidat. Di repente a pop-up e issue di reapertura di un refineria. E no tabata den programa di gobernashon tampoko. Ke men ora ku esaki a bin, e tabata algo mirando e tempo ei ku ex-minister Oduber tabata bezig ku desaroyo pa e hotel na San Nicolas, e tabata zona mi kontradiktorio pa bin un reapertura net banda di proyekto akinan. Esei ta base di informashon ku nos den parlamento anto tabata disponé di dje e tempo ei. Pa bin ku refineria, kaminda ku bo tin planifiká, pa bin ku hotel den un zona turístiko, no ta algo ku ta kuadra, ni tampoko ta algo di awendia mas. Nos sa ku refineria ta tin su tempo, ta tin su éksito, ta tin su progreso kuné e temponan ya, pero tempo a sigui i Aruba a skohe un otro rumbo, pero inesperá toch gobièrnu a bin 2 aña pasá ku idea di un reapertura. Hasiendo un historia largu kòrtiku, kiko esaki ta nifiká pa parlamento di Aruba? Pakiko mi ta bis'é, so aki awe nos ta diskutiendo riba konsekuensianan di un supuesto slowdown, riba man camp, ken a bai kas, ken a laga bai kas, ken a haya boet, ken no haya boet, ku kompania, pero henter e inisio di idea aki a bai kompletamente robes pa loke ta e trato i e forma ku parlamento a wòrdu envolví. Mi ta konsiderá e tempo ya un desishon polítiko, un gañamentu pa gana voto, pa sierto hende gana plaka i pa gana tempu. E tempu nos ta un aña promé ku elekshon, ora ku esaki pop-up i nos tur ta kòrda, ora ku e idea aki bini, bin un diskushon, bon, ta kon esaki ta kuadra ku idea pa un Aruba sostenibel, e parti San Nicolas tambe un otro desaroyo, kisas tambe hotel i hasta ta wòrdu konstruí tempu kaba un green corridor di miónes ku lo mester a yega e sentro turístiko di Aruba ku tabata bezig ta wòrdu desaroyá. E green corridor ku awe tambe nos ta bai paga den futuro miónes p'e. Awoki aparentemente ta bai yega na un porta será. E tempu ei nos gobièrnu no tabata transparente ku parlamento. Nos a pidi dokumento i m'a bin ku algun karta pa ilustrá esaki, pa tur esnan ku kisas no sa òf no ta kòrda. E tempu ei, dia 3 di yüni di 2016, nos por mira akinan, miembro di frakshon di AVP ku tabata voorzitter di komishon di asuntunan di energia, señor Donny Rasmijn, a pidi informashon riba e tópiko aki ku ta trata Citgo, su akuerdo, e lease, reapertura, el a pidi informashon. No e so, e mesun dia, nos ta wak, 4 di yüni, frakshon di MEP tambe ta pidi informashon. Ja? Nos ta wak e dokumento akinan i ta splika hopi duidelijk, segun e frakshon di MEP, ku ta asina ku nan a tende berdat ku lo ta bai tin akuerdonan ku lo ta bezig ta wòrdu firmá i berdat parlamento no tabata informá den esaki i nan ta pidi pa wak i ku rason e dokumentonan será entre Venezuela, PDVSA, Citgo, etc., ku ta toka un reapertura di refineria. Tambe tabata karta firmá pa frakshon di MEP e tempu ei. Komo si fuera poko, naturalmente, reuniendo ku mi, tempu komo presidente di parlamento, tur frakshonnan tambe a pidi informashon, i e dokumento akinan, esaki ta datá 17 di yüni di 2016, kaminda ku mi ta referí na petishon di señor Rasmijn i tambe na frakshon di MEP, ku ta pidi un bijeenkomst òf un reunion públiko den parlamento pa gobièrnu di Aruba, e tempu gobièrnu di AVP, bin duna splikashon riba e dealnan ku nan lo ta serando. I mi ta sita loke m'a bisa tempu ei, i ku ta te awe ta válido, apesar di tur publisidat ku gobièrnu ta dunando riba e tópiko di reapertura di refineria, ku tabata sea na Venezuela, na Aruba, donde sea, si ta na Merca, cu ta viajenan, etc. Ningun di documentonan ey, te cu e fecha aki, no a bin Parlamento. Y nos ta desea pa haya esakinan y mi ta pidi e tempo ey, gobierno di Aruba y muy en particular minister de Meza, pa duna nos e documentonan, pa nos ta informa como debe ser prome cu nan cera dealnan di indole grandi aki.